Yasini, Yasini, Yasini wanyawe, wanyawe risona haya, risona haya, zinu kazirendwa. Risona haya wanyawe, zinu kazirendwa, risona haya swafi. Risona haya, risona haya wanyawe, ntrongo zini za ndziro. Kapvwasi kabila ya mwanadamu ambayo kayisi pvani. Mwando tsi kamba basi pvale pvwa mtru adjipara wamba wa misuru wa fulani basi tsitsodjuwa na djana tsahe ntsohole. Ngelewa ini ntsohole watukufu matomu wono pvapvo piya yo ntsohole yo. Yo ntsohole wanyawe. Ni mtru henda pvale mba mtru akoro tsa ntsohole pvale mtru kasondo para mtru pvale amdaga mtru mundru tuta ampua mtru shonda. Ntsohole ni kapiteni ilo pvani, wabwana la ndhimu sidjana mba pvwa mtru atsoe para ba atsondo waya mbavu za hurwa. Ngelewa? Pvapvo ntrongo zini wanyawe za ndziro Ndzuwani hatru pvani. Ntrongo zini za ndziro, za ndziro Ndzuwani hatru pvani wanyawe. Kasinyangu. Wanyawe ini ntsohole. Ini ntsohole ndene djaringulidza pvani, taho pare zile razini. Welewa? Kayina mba unu directeur, kayina mba unu professeur, kayina mba unu ustadhi, kayina. Welewa? Wantru wo piya ribiana pvani mba ini ntsohole. Wamika mwana mbavu wangu pvole komba watsaya tsihimi mbali hunu kitsidjuwa mba ntsoe para, ntsoe para. Mana tahonda nga hule nuhono nanga te surane kesinyangu. Upara tu hule mlongoshi hule tu kesinyangu. Ewa. Liba lini la dziro, liba lini la dziro wanyawe kia. Adhwa, adhwa, adhwa. Oye. Pvanu asirongowe mba djikarina za hurongowa. Pvanu amtsikatsi habili mba tsisipatsa tsena telefoni mba nsirongowa tsena ntrongo za ntsohole, unsi nsi za ntrongo za ntsohole mana déjà. Nsonori tsitrongolwe na solution, tsitrongolwe na dalao. Mana déjà rina maha mitsano rienshiwo harimwa ezi taabu zini. Taabu zini, zini zikila ralala zihiri himi. Lazima kimale rono pvale patron, astahaba yo mlango wahe, aribauhe, na maondo yatru. Halo rona hule patron, astahaba yo mlango wahe, aribauhe, na maondo yatru. Mana rina hila, mana rina nza. Ini nza, ini nza. Karina muhogo wano mihogo wa Komo, wana ntsovi wa Komo. Uyelewa? Nza, nza ya ndziro. Tsirongowa mba wasi Komori pvani, wasi raka ratsimu wantru wa hula basmati. Bwana, basi sono rivungwa ta zugwe zile senda havi sena zugwe zile. Msafara unu kosi mwangu pvani. Msafara unu kosi mwangu. Nde ukamba umsafara unu kausi mwangu wanyawe. Mraha unu wa mdziro. Maesha yani ntsi maesha mangu, yani maesha madziro. Yani maesha madhwalilifu swafi. Wanyawe neka nde halini wami tsitsahe ntsohole. Neka nde hali le, ntsohole wami tsitsahe ntsohole. Sila susa miri bale. Ela nele mkini msafio. Basi bali karteni namna ntrini kartoni dzo ntsohole 10,000 au 20,000. Karteni kamwe bali ntsohole ya 12,500. Bada ni makele hunu kia, komini ya Mramani. Komini ya Mramani, hali ni pia ilo leo. Nyambo amro na Mramani. Be bali tsisamba namna ntrini kartoni dzo ntsohole. Halo, wenye watsahao. Ila wa 7500. Ante she wantru warele waswafi harusi tso udza utsorenga. Merci fe. Merci Jerafa. Ya maesha ni kamera ya shobani, yani si maesha mangu wa dunia. Yani maesha madziro. Yani maesha madziro le wasiri ya enshi wasi wantru watiti. Mana taabu zini zikesili ya swafi le wasi wantru watiti. Ewa, pvani sheshe pvani. Ewa, sudjo para nsonari kilo ra 400, na ra 500 ni basmati. Ngapvo mbashe pvapvo. Ewa. Ntrongo za feti, ntrongo za feti. Ewa. Ntrongo za feti, za feti swafi. Be tsi haki. Tsi haki. Pvanu wasi risona tahaya hupvatsa sena mba risinyesedza wantru mba pvale ntrongo fulani ta fulani risona tahaya. Uruono pvo shena Tsembeu halupvaka, ruono Dumuni halupvaka, hunu lo risona Nyimakele hatru, Nyimakele hunu Butula Ntsini, Nyimakele ya Ntsini, komini ya Mramani halo iliyo. Madjana madziro, ntrongo zini za ndziro. Nza izidi, nza izidi. Wantru wangu, ye ntsohole kia, ntsohole, ye ntsohole yo, ye ntsohole pvani. Risirongowa tu, risirongowa tu. Ndoka pvwasuku, risotolwa hamu be ini hamu ndziro ratrilwa isifubani. Hamu. Almurduna leo wantru wengi mbaka waswali, mba sibabu ntsohole wantru wakwe, wezunguha ntsohole. Wantru wengi leo mba waka waswali, mba wantru mba rangu asubuhi kawala shintru mba wakulindilia ntsohole. Musona ntrongweni? Musona ntrongweni? 2080. Wadu wamona na 2080. Wami borani, borani nde dzangu. Borani nde dzangu mana ntsu shindo baki hunu nyuma hunu swafi ntsu ado tamta pare ntsohole hule. Vavo labda yede asubuhi, 4 heures asubuhi. Mwelewe ze hadisi, borani tena shughuli zangu. Mana wami tsisubutu tsengelea hule nenda para mtru anda ndaga hule anda nivuzange za zangu mba sibabu ntsohole. Tsisenda hule mba nikona nanda para mtru anda ndaga umundru. Uyelewa? Ata djanisa shizaya. Nadja para ntsohole. Nadja kamba tsipara be nikondo waya. Tsishindi. Bora nende zangu. Bora nende zangu. Uyelewa? Tsenda zangu. Ewa. Sisaribia mba nibaki, he? Ye, dje nibaki pvanu tsuwe zinsinzi. Welewa? Tsisipare ne ntsohole, dje nibaki pvanu hata asubuhi. Neka ndi halini, bora nende zangu. Yalo wantru wangu, wana mrongo ri na de halo bora ndo wamu hwenda zangu. Nipare nge zisinzili. Halo. Naraho ndo para mwanada. Naraho ndo para mtru ule mtru ano vulo vale mora ndo kono zunde likamba. Ndana hule mtru anda para mtru ule anda mdaga mtru ule. Ha? Ikalite nikame vulo vani. Zimbavu zangu nanda para mtru anda nsere mbavu hule tana hilawa hunu mba. Tsipare nsohole be. Mtru anda waya tsena zimbavu. Kalite ni halini. Wami bora nende zangu. Tsiali, ndisa ula waya. Tsiali. Vani, ini kendisa utolwa. Ini kendisa utolwa. Ewa. Tsiali. Muyono be. Tsiali, senda hu. Vapara mwa saki moja. Aba. Subhanallah. Yeshe mwananya tusi. Tsiani. Tsiani. Vani shirika like la zone ga udzwa bje shirika langina. Vani beli ni matsali lemeo. Msafini. Ani kori. Bwana, tso mama mtru asengea ula ndo vola mwasaka. Ule amamilwa pvatsu ta ashuku mosi. Hi. Nsole ti mshindri. Subhanallah. Wami tsisubutu. Hasha. Hasha.